Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian adapun fardu mandi yang mewajibkan sebab haid dan nifas atau wiladah atau janabah, maka mandi itu dua perkara. Adapun fardu mandi, nah fardu di situ ia rukun. Nah, jadi pian bisa mencatat di bawah fardu ditulis di situ rukun. Jadi fardu mandi disebut namanya rukun mandi. Jadi berapa rukun mandi? Jawabannya tadi dua perkara. Ini yang mu'tamad. Dinta. Sekalipun ada yang berpendapat rukun mandi itu ada yang berpendapat 3. Itu pendapat Imam Rafi'i. Pian punya belajar kitab Fathul Qarib. Nggih, Fathul Qarib. Itu di dalam Fathul Qarib itu rukun mandi itu 3. Kalau belajar Fathul Mu'in pulang, jadi ada Fathul Qarib, ada Fathul Mu'in. Nah, ada Fathul Mu'in. Nah, Fathul Mu'in itu rukun mandi 2 aja. Nah, 4 sini nih. Nah, jadi yang memadahkan 2 itu adalah Imam Nawawi. Ulun-ulang lah supaya tahu di parukunan. Nah, ngarannya gin parukunan Jamaluddin. Nah, jadi belajar parukunan. Jadi rukun-rukun mandi itu ada 2 pendapat Imam Nawawi. Kemudian rukun mandi ada juga yang berpendapat 3, ujar Imam Rafi'i. Kalau ikan ada orang betakon di pundukan nih imbah kawin, hendak kawin sebelum akad nikah, sakanya pengulu betakon. Ujar pengulu, penganten, berapa rukun mandi? Nah, malah ini belajar sudah pundukan nah. Jadi di angsul anu pengulu Nawawi ke Rafi'i kah? Wah, cakah banget. Ya pengulu tasar haja Nawawi ke Rafi'i kah? Ulun ni pengulu wae Nawawi kada ingat, Rafi'i kada tahu. Nah, itu pintar pandir warang ngarannya. Disuruh membaca 2 kalimat syahadat hendak kawin. Syahadat nang mana nih, Jer? Ya pengulu, adakah syahadat belain-lain? Kada, Jer, syahadat tuh ada 2. Nang berdiri ada aja, nang berduduk ada. Jadi ujar pengulu nang berduduk aja kan. Berdiri malah pahane. Sekalinya at-tahiyatul mubarakatus itu aja sidin lain, belum lagi jaja penganten dengarakan di tengah-tengah. Sekalinya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah, itu ngarannya syahadat berduduk ngarannya. Kalau syahadat berdiri nampaknya inang ajan gitu. Pangulu juga dipintarinya, masya Allah gitu. Ada kejadian tuh, ada ulun tuang kisah aja gitu nah. Nah, jadi sekali lagi rukun mandi ada 2 pendapat Imam Nawawi. Ini yang muktamadnya. Oleh karena itu parukunan Jamaluddin sidin mengambil 2 karena yang 2 ini muktamad. Adapun fardu mandi yakni rukun mandi yang mewajibkan sebab haid, karena orang haid munya tiis wajib mandi, nifas munya kada keluar darah wajib mandi, atau wiladah atau janabat orang junub, baik itu junubnya itu khurujul mani atau dengan sebab jima. Janabat itu 2 aja, khurujul mani atau jima sama itu. Maka mandi itu 2 perkara, maksudnya 2 rukun. Jadi ada 2 rukun sama itu. Yang pertama
Yang pertama, rukun pertama adalah niat. Nah, berniat tenang kayak wudu juga ilah. Wudu aja berniat, apalagi mandi wajib. Mengangkat hadas kecil aja berniat, apalagi mengangkat hadas besar ginta. Anu jumhur ulama wudu dengan mandi itu berniat. Imam Syafi'i kah, Imam Maliki kah, Ahmad bin Hambal kah, itu bertiga sepakat nih niat, kecuali mazhab Abu Hanifah. Abu Hanifah wasail kada pakai niat, kecuali maqasid sembahyang itu ittifaq berniat. Gitu. Kita Syafi'i lah, kita Syafi'i. Jumhur dah, jumhur ulama wudu berniat, mandi janabat berniat. Yang pertama niat. Niat itu dengan hati. Nah, niat itu dengan hati. Jadi hati nang berniat itu teh. Anu gawian hati. Gawian hati. Piklun anu kalbun gawian hati. Maka melapaskan niat dengan hati, maka melapaskan niat dengan apa tadi teh? Pertama niat dengan hati, sama itulah. Maka melapaskan niat dengan hati, maka melapaskan niat dengan lidah, itu kebetulan itu sunat ya bujur. Jadi kalau dimontong hukumnya sunat. Adapun di hati melapaskan niat wajib. Jadi dimontong sunat, melapaskan di dalam hati hukumnya wajib. Berarti niat itu gawian hati, bukan gawian muntong. Itu kah? Di dalam Azkar Nawawi itu mun kada salah, innallah yanzuru ila qulubikum. Innallah yanzuru ila qulubikum ay ila niyatikum. Allah memandang kepada hati-hati kamu, yakni niat kamu. Itu namanya zikrul mahal wa iradatul hal. Karena disebut hati, dikehendaki niat. Karena niat itu bertempat di dalam hati. Jadi punya ada orang betakon tempat niat di mana andaknya? Di hati. Ulun gerigitan tuh kakanakan bulan Ramadan tuntong tarawih diirit puasa, niat puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sauma gadin an adai. Inta dalam hati juga. Di mapa kada gerigitan inta sahajaku puasa, sahajaku juga. Nah, orang di dalam hati itu jangan diiringi dimontong. Dimontong itu talafus, bukan niat. Nah, dinta cuma nang dimuntung ini hukumnya sunat. Adapun di dalam hati hukumnya wajib. Jadi ulun ulang, tempat niat andaknya di dalam hati. Dimuntung lain niat. Itu talafus saja hukumnya sunat. Jadi dalam hati itulah gitu. Nang adapun nawaitu nyaring itu tuh sunat aja gitu ta. Sunat aja dalam hati ya, dalam hati ya. Dinto. Jadi punya ada orang di pinggir batang sungai bertiga berempat tapa imbai mandi, seandainya kada ditalafusakan nggih kada jadi masalah. Dinto kada usah nyaring. Dinto nawaitu rab al hadasil akbari minal jima'i malam tadi ya no. Minal jima'i malam tadi ya ta buat. Dinto kujihingan orang dihigana jurang malam tadi. Dinta jangan maras orang memanasi orang adanya. Nah dinta lah dalam hati boleh aja berniat dalam hati ya. Kalau dekuboy berniat dalam hati sah, apa kada sah. Rukun pertama niat itu memang hati, cuma nang langkarnya itu jangan pang meninggal di muntong, karena itu sunat. Karena jar lapas itu jar menolongi
hati. Nyentuh kita nang jikir di muntong tuh la ilaha illallah, la ilah. Karena jikir lisan ini manulungi jikir hati. Itu si lidah nih nah manulungi hati supaya hati ini umpat ingat nang kayak apa kita mengatik tasbih. Jadi mengatik tasbih ini manulungi muntung. Jadi mengatik tasbih manulungi muntung manulungi hati. Ya kalau sama itu. Jadi fi'linya ada, qaulinya ada, qalbinya ada. Sama enang asyhadu alla ilaha illallah. Kan illallah tuh tangan mengangkat kalau tak muntung kan illallah kalau. Nah, di dalam kitab hadis ulun lihat itu disuruh kita tuh mukaranah 3 juga. Mengapa gerang? Artinya sahajaku mentauhidkan Allah. Itu disuruh berniat tuh. Ada di antara ulama ketika nang illallah itu 3 buting digawe. Jadi tangan kita illallah, muntung kita illallah, tangan kita mengangkat. Jadi bu untungnya ini jangan diimbayakan ke sini. Paham pandil ulan? Jadi sama ini dulu. Asyhadu alla ilaha illallah. Angkat dulu ini. Hanyar wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jangan langsung sama ini. Asyhadu alla ilaha illallah. Jangan. Ini buntungnya 1, 2 illallah itu kan 1. Ada sahabat ketika nang mengata la ilaha illallah, la ilaha illallah, mengangkat sama ini ditagur Nabi. Ujar Nabi jangan 2, pakai 1 aja. Kan illallah tuh 1, bukan 2. Jadi muntung dengan praktek, dengan gawian sesuaiakan. Paham bontang? Jadi asyhadu alla ilaha illallah, angkat 1 dulu. Karena wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Muhammadar Rasulullah hanyar angkat ke sini. Paham? Nah, sama itu. Jadi jangan sama ini asyhadu alla ilaha illallah langsung 2. Illallah itu 1 bukan 2. Sudah paham? Nah, dinta. Sama itu anunya di dalam kitab sarah hadis. Karena ada riwayat jar Nabi kita menagur sahabat mengangkat 2 jari. Karena ilallah itu kan 1, sesuaikan jari itu 1. Mudahan paham. Gitu. Nah di situ ada disuruh niat apa yuk? Niat mengisahkan Allah. Jadi hati mentauhidkan Allah, muntung ilallah, tangan mengangkat kalimat 1. Jadi kan perbuatan sesuai, muntung sesuai, hati sesuai. Sama tadi nawaitul gusla atau nawaitul rab al hadasi, kemudian hati kina baniat. Jadi ada gawian muntung, ada gawian hati sama itu. Jadi jangan ditinggal juga muntung. Kita nikah kanakan jangan sembahyang kada sing usalian. Langsung naik ke sajadah Allahu Akbar. Kada usali lagi. Jangan. Usali itu sunat. Usali itu sunat. Dinta. Arah orang memadakan bid'ah. Bid'ah usali jan. Nah, ngatakan ittaqwal wawiyat. Gitu ta. Nah, itulah. Nah sudah, jadi niat itu andaknya di dalam hati. Ngatakan. Kedua lah bacaannya, ulanglah. Kedua, dengan air. Ya emang itu nyata lawan air. Kada lawan debu gitu. Nah kalau ibu gulung-gulung gitu lah. Dengan air serta rata jua. Yaitu hendaklah diniatkan oleh yang haid. Apa niatnya nih? Ini niat khususnya, ada niat ada niat khas. Ini niat khas dulu. Orang yang haid berniat arpaul haidho. Rapa'a arpa'u fi'il mudharik nomor 13. Arpaul haidho. Haidho jadi maf'ul bih. Arpaul haid artinya aku mengangkat akan haid. Jadi sahaja aku mengangkat haid
Sama itu aja niatnya lah. Ini jarang pang orang sama ini. Kita biasanya pakai nang umum. Jadi jarang nang arpaul. Kita pakai nawaitu. Kita pakai nawaitu. Kalau di sini arpaul haidok. Anu aku mengangkat akan haid. Inta. Arti haid itu hukum haid. Ampun maaf buntonglah di dalam Al-Qur'an ada apa? La taqrabuhunna hatta hurna. Jangan engkau dekati akan istri-istri kamu. Maksud mendekati itu jangan menjima. Jangan menjima. Ini bahasa Al-Qur'an itu kada lanji. Itu jikrus sabab wa iradatul musabbab. Jangan dekati istri-istri kamu. Maksudnya jangan menjima maksudnya dinta. Bahasa Quran tuh kinayahnya ada. Hatta yathurna tuh hatta yagtasilna, sampai inya mandi. Artinya sama ini ada bebinian haid. Imbah haid seminggu atau 6 hari galibnya sita ayamin atau sab'a ayamin ya kah? Sita ta ayamin atau sab'a ta ayamin 6 hari atau 7 hari. Nggih, lalu inya in kita udam ampih keluar darah tiis kejar orang. Nah dinta tiis cuma inya belum mandi. Kada boleh dijima, kada boleh dijima sekalipun sudah tiis, kada keluar lagi darah. Rupanya lalakiannya kan sabar lagi. Ada nggak banyak abang-abangnya sadar loh. Aku satu mata mandi. Cepatnya lagi mandi. Nah, dia minta. Jadi sebenarnya sahajaku mengangkat haid, artinya mengangkat hukum haid. Karena orang haid itu kan kada boleh sembahyang, kada boleh membaca Quran, menjapai Quran, kada boleh dijima. Inta. Sekalipun haidnya sudah ampeh, cuma inya belum mandi. Larangan-larangan itu masih berlaku. Inta. Jadi mandi dulu. Imbah mandi hanya boleh dijima. Imbah tuntung dijima mandi pulang. Nah, kada kawai nasib. Ya kala arpaul haidha hanya arpaul janabata pulang. Dinta sama itu hukum. Dintalah sama itu. Kita nih bu untungnya samena wa ata. Nah, itulah agama kita. Tidak ada agama yang paling lengkap kecuali agama Islam. Sampai ke kayak ini dilajari lah. Nah, dinto kada gampangan. Satu. Apalagi yang kedua, contoh yang kedua. Dan diniatkan oleh yang nipas. Ialah itu kah? Nah, dan diniatkan oleh yang nipas. Nggih, nipas itu 40 hari golibnya. 40 hari golibnya. Nggih, apa niatnya? Arpaun nipasa. Artinya aku angkatkan nipas. Nah, ini niat khusus bagi nipas. Tadi niat khusus bagi haid. Jangan terpaling. Lah, jadi arpa'u an nipasa. Jadi sahajaku mengangkat nipas. Imbah beranak nipas kalau tah. Jadi pas 40 hari galibnya nih. Lalu tiis darah, lalu inya mandi. Nah, ulun pasan nang hadir nih lah. Satu, pasan untuk babinian nang beranak. Lah, pian jangan menghadang 40 hari. Seandainya 30 hari atau kurang sudah tiis darah, maka pian disuruh mandi nipas, maka wajib sembahyangnya. Ada orang kampung tiis dah, kada keluar lagi darah nipas tuh, cuma tatapai kada sembahyang. Ditakuni orang apa nyawa kada sembahyang, anu jer belum genap. Jadi jer orang genap tuh berapa gerang? Genap itu jer sekotak mie 40 bungkus.
Sabu ase itu nah 40 bungkus rajin lah. 40 kalau rupanya nang laki nih lah sehari bini sehari menguhup nih. Jadi punya habis di kotak tuh 40 kujing laki. Sekalinya 30 hari aja. Dan ulun melihat nih lah nang wayah-wayah ini nih. Kita nih kan ada bidan beranak nang wayah ini nang ada nang ubatnya, suntiknya. Kalau orang beri itu beurut aja lawan jamu-jamu. Itu aja orang beri wayah ini masya Allah tabarakallah. Dinto ada nang gending 2 beranak. Bidan kampung ada di higa. Bidan apa ngarannya ta? Bidan suster lah. Bidan bang. Bidan yang bersuntikan tuh nah. Bidan beranak kan orang tua beri. Itu bidan beranak gending 2 kalau ngarannya. Nah itu ta. Jadi bidan beranak ada, bidan kampung, bidan yang kota ada, bidan kota yang bersuntikan. Wayah ini berubat-ubat macam-macam, mana jamu, mana ubat, mana beurut. Baik, capat tiis kayaknya wayah ini. Nah, jadi napasan ulun satu bebinian yang beranak, pian jangan mahadang 40 hari. Munya 30 hari sudah in kita udam kada keluar darah pian wajib mandi dan wajib sembahyang. Satu bebinian. Kemudian pasan bagi laki-laki pulang. Laki-laki. Nah si lalakian pulang nang laki nggih munya bini sudah 30 hari ternyata berasinya mandi. Pian lalakian munya kawa sabar dulu mahadang 10 hari. Sekalipun secara fikih, secara syariat bolehlah bini dijima. Boleh. Karena inya sudah mandi dan sudah sembahyang, kan sudah terangkat hadas. Kan munya sudah terangkat hadas nipas, berarti larangan nipas halal. Asalnya kada boleh dijima, berarti boleh dijima. Nah, mengapa jadi disaranakan sama itu? Karena di dalam kitab Sarah Hadis, kita belajar di Darul Hadis secara kesehatan, secara tibiah. Anu bebinian itu jer munyak masih belum sampai 40, itu rahimnya masih luka. Tahu juga kalau luka buntung, mantok berenak. Bahkan ada gegampangan beranak buntung ayah. Habis sakit ke jeruang beheri. Itu tak risuh beranak bang, cuma melihat gitu nah. Nah, jadi rahim itu masih luka. Apalagi nang bejahit. Bahkan ada gegampangan bejahit lah. Itu tak maras. Nah, jadi bersabar ya dulu, bersabar mahadang 40 hari. Seandainya dijimak memang kada berdosa, cuma sayang nah melawan awak bini. Inya belum sihat total ka orang. Nah, pulihkan dulu. Nah, 10 hari lagi. Habisakan lo misal dosa deh. Nah, jadi ada pertimbangan secara kesehatan. Sekalipun secara agama munya sudah terangkat hadas nipas, maka sembahyang wajib, berarti menjima bini boleh. Cuma ada pertimbangan secara tibiah kesehatan, munya kawa sabar aja menunggu 40 hari. Sekalipun inya sudah sembahyang. Sama itu tah. Munya tahan nama Arif juga. Dintalah. Sama itu tak. Nah kemudian pulang sambungannya apa sudah haid sudah nipas pulang sudah juga. Dan diniatkan oleh yang wiladah itu beranak melahirkan. Arpa'u al-wiladata, artinya aku angkat akan wiladah itu beranak. Ingatkanlah beranak itu termasuk keguguran termasuk hukum beranak, sekalipun segumpal darah atau segumpal daging. Berarti hukum wiladah berarti ada hukum nipas. Dan diniatkan oleh yang junub kah? Nah pajar arpaul janabata, artinya aku angkat akan
janabat. Janabat itu diambil kata-kata janbun. Janbun itu artinya ijtinabun, artinya menjauhi, berjauh gitu. Karena orang junub itu kan berjauh pada Quran, berjauh pada masjid, ya kah? Nah dinta ini janabat nah Pak, itu janabat, itu janabat inya. Maka niat yang terafdal, nah ini kayaknya nang ini yang kita, nah maka niat yang terafdal daripada segala niat mandi itu yaitu nawaitu, nah kita nginarjeun lah, nawaitu rab al hadasil akbari an jami'il badani pardan alayya lillahi ta'ala. Artinya sahajaku mengangkat hadas yang besar dari sekalian badan, fardu atasku karena Allah Ta'ala. Nah bujur dinta, jadi pardan alaya lillahi ta'ala. Ini agak panjang lah, cucu kayak abdal, ini abdal anu panjangnya dinta tak ya nang tabawa nangka betang sungai ini yang ini niatnya nih. Itu tak nawaitu rapal hadasil akbari an jamil badani pardan alayya lillahi ta'ala. Dinta dalam arti pakai artinya pulang, sahajaku mengangkatkan hadas yang besar daripada sekalian badanku, daripada badan pardu atasku karena Allah Ta'ala. Dinta nah dilipatnya mandi ternyata bakuboy tadi sambil berniat tadi teh dinta malam isok dibawanya pulang nya pengantin kalau dinta berarti seben malam tuh lah. Paham aja lah seben malam pengantin karena pengantin bakawin honeymoon bulan madu lain nang tuha tahun madu sudah. Nah itu teh nah sekalinya malam nang ketiga atau malam kedua kah sekalinya ditiup angin terabang kartas nanti terabang pas larut ke sungai bakunyung ada bisa kita juni inalilah salajar linta. Jadi nak kayak apa berniat namjar mahadang siang sembiang subuh parah paksa sahajaku mandi nang kaya di tulisan kertas ya. Ada sama itu sahajaku mandi nang kaya di kertas larut tadian sahajaku mandi nang kaya di kertas jar kan beri marasidin kedinget lagi udah apa cucu kayak abdal lah paling abdal niat ini buuntungnya nipas masuk, haid masuk, wiladah masuk, janabat masuk. Nawaitu rab al hadasil akbari an jami'il badani pardan alayya lillahi ta'ala. Cucu kayak abdal panjang benar. Ada nang taringkas sama ini aja. Sama juga niatnya Napa niatnya nawaitul gusla pardan lillahi ta'ala. Sahajaku mandi wajib karena Allah Ta'ala. Nah nawaitul gusla pardan kayak berudu juga nawaitul udu'a pardan lillahi ta'ala. Kadang nawaitu rab al hadasil asgari ada ya kalau itu kan panjang juga itu nang abdal lah nang abdalnya itu tuh. Nah dinta kita ini terkadang namun ada nang nyaman pilih nang nyaman ya kalau umpat betakon nang hadir di sini nah anu pundukan aja nah pundukan biasanya nawaitu rab al hadasil akbari atau nawaitul gusla. Ai belum kawin lih tak salah betakon bisa kalau ihtilam tadi teh. Nah dintu nang tuha panggil apa nang tuha supan lah malu-malu kucing buang kucingnya tinggal malunya. Nah dintu kalau ulun nawaitul gusla kalau ulun nawaitul gusla pardan lillahi ta'ala tuh ulun sarah ulun salah urunai pian bang apa pian tak nang ini sekolah ngapanya digabung
Oh itu berarti pian 2 kali berkumpul. Ibat lagi semalaman 2 kali itu. Dinta nawaitu raf'al hadasil akbari karena haja, nawaitul gusla fardan lillahi ta'ala karena haja. Yang penting berniatlah, mengatakan. Dan sudahnya sama ini buntungnya. Mengapa jadi berniat? Ada 2 faidah. Pin niyati faidatani. Di dalam niat itu ada 2 faidah. Faidah pertama, supaya terbeda mana ibadat, mana adat. Supaya terbeda mana ibadat, mana adat. Nya punya kade beniat bu untungnya kayak mandi nang kita nang mandi hari-hari ya. Umpat betakon hari-hari mandilah. Kalau lagi kasih mandian jadi kambing, gitu. Kambing gak ada sing mandian, gitu. Kucing sama kok, kecuali dimandii kucing. Nah dinta, jadi hidup jangan kayak kambing, hidup jangan kayak kucing. Wajah sambahnya kada sing mandian. Jadi pundukanlah nih si pagi belajar, tang hari belajar, sore belajar, habis maghrib belajar. Jadi bu untungnya harum-harum awak, harum-harum pakaian, harum-harum. Di dalam kitab Ihya juz 1 masalah Jumat dinta. Jadi jar az-zinatu mustahabun yaumul jumu'ati. Berhias-hias, berindah-indah itu sunat di hari Jumat. Wahia salah satu zinah itu ada 3. Nah penang 3 itu al-kiswah, pakaian. Pakaian tuh pakaian bersih. Nang paling abdal warnanya putih hari Jumat. Ya kalau buntung untuk orang beherijer ada nang sampai ke tungkat-tungkat putih, ada nang sampai ke sandal-sandal putih bangsunyaan. Inta punya perlu kendaraan putih. Sepeda cap warna putih. Hilang BMX-nya. Dinta saking putihnya tuh lah. Yang kedua an-nazafah. Nazafah jadi ada kiswah, ada nazafah. Nazafah tuh yang nang besiwak, mandi, itu nazafah ngarannya. Nazafah ngarannya. Nah, nang ketiga namanya tib. Berminyak harum. Itu 3 itu zinah namanya. Az-zinah mustahabbatun yaumul jum'at wahia salasatun kiswatun nazafatun tibun. Nah dinta sama itu buntunglah jadi ulun ulang kita hari-hari mandi. Ketika kita jenabat lalu kita mandi, munya kada sing niatan sangkaan mandi kayak rajin. Nah, berarti niat itu mengapa jadi wajib? Supaya membedakan mana ibadat, mana adat. Mana ibadat, berarti ibadat tuh mandi janabah tuh dapat pahala. Jadi membedakan mana ibadat, mana adat. Adat tuh mandi hari-hari biasa. Nomor 2, faidah yang kedua di dalam niat. Mengapa jadi berniat? Supaya membedakan pulang ibadat baik ibadah wajib atau ibadah sunat. Ulun umpat batakon hari raya sunat kada mandi, hari Jumat sunat kada mandi, sunat berniat kada berniat. Jadi mandi wajib berniat, yang sunat pun berniat. Berarti pinniati faidatani. Di dalam niat itu ada 2 faidah. 1, membedakan mana ibadat dan mana adat. Yang kedua, membedakan mana ibadat wajib, mana ibadat sunat. Jangan kada berniat. Paham? Nah, paham. Mudah-mudahan hidup nih berilmu. Amin. Dan tiada sah niat jika diniatkan arpa'u aja kada ada maf'ul bihnya. Arpa'u fi'il mudarik artinya aku mengangkat, atau atharu aku bersuci, gasala yagsilu, atau agsilu aku mandi, sama itu aja.
Nah, karena tiada ditentu yang diniatkannya kadada muayyan kadada maf'ul bih itu kada boleh kada sah. Nah, kada boleh nang agsilu atharu arpau ingin situ aja kada boleh bujur. Kemudian kedua daripada fardu mandi meratakan air serta dengan niat niat lah yang tertentu yang tersebut itu pada meratakan sekalian kulit dan rambut dan bulu ya kak, termasuk kuku bujur kadanya ulun kada tahu, cuma kisah orang tua bahari kita nih ada kalau bisi kokona. Jadi ujar nih ujar lah kuku kita ini jar sebenarnya kulit Nabi Adam di dalam surga. Nggih, ketika kita makan buah khuldi, maka si kulit itu pacul. Lalu ditinggalkan pitangan kuku. Nah, ada kisah orang tuh di mana katulah? Punya ada sako ditafsir sako. Nang garip tafsirnya tuh. Nah, dinta. Jadi kuku ini hukum kulit. Nah, termasuk di bawah kuku nang panjang. Paham bontong lah. Jadi munya kawa bu untungnya dengarakan ulun. Nah, mun kawa jangan kuku panjang, karena kuku panjang itu mudah hirang itu daki itu bu untungnya bisa menapal banyu kada sampai ke bawah kuku. Sudah paham? Lawan juga Imam Ghazali orang kuku panjang tuh mirip lawan ayam jagau. Kadik jadi kitab tuh seperti ayam jagau. Paham bontang? Nah, dinta. Apalagi pian gawian jadi tukang atau gawian pian bahuma. Biasanya tukang itu apalagi nang manupundasi tanah, menabuk tanah tuh nah. Menabuk tanah atau orang bahuma tuh ada kalau betanam belecak mengumpung mengultung ampak menaradak. Apa kok bahasanya paham juga penduan? Itu bahasa tuh mustalahatul banih gitu. Istilah orang bahuma. Munya kada suah bahuma kada tahu kalimat itu tak. Nang mengutung, ampak, menaradak, belecak, betanam, napa-napa istilahnya merumput, mengatam. Itu tahu makan beresnya hidup. Jadi beuntungnya kuku nih munya panjang, inya mudah hirang, itu sangkut. Coba kuku tuh handap, biar behuma biar betutukangannya kada mau sangkut inya. Sanono sangkut sedikit aja ini dibasuh rapai inya. Karena pian sembahyang mandi jenabat, sembahyang kan udo, mandi jenabat. Kita takutan nang dihirang nih nah. Kalau ku banyu itu kada sampai ke dalam bawah tahtal azfar, jadi patul muin tahtal azfar tuh di bawah kuku. Karena tadi ujar orang tua bahari kuku itu hukum kulit kita jadi di dalam surga. Apa aja kulit kuku kita nih bercahaya jar, bercahaya. Guru mirip undang enggak? Kan undang tuh kan kayak kulit gitu tuh. Jangan dipadakan kita kayak undangnya kan. Gitu tuh. Bercahaya yang kayak kunang-kunang bercahaya aja nang ngina. Bercahaya cahaya. Cocok ada orang wali beri lah. Sidin mak mutalaah kitab kayaknya nah, mutalaah kitab malam hari di bawah pohon. Rupanya pajah apa? Lanunya, nah satu riwayat yang benyala ranting pohon, oh ya ranting benyala supaya sidin istiqomah, gitu. Ada lagi guru lain meriwayatakan tangan gitu. Nah, mengaji lawan guru, pajah lampu guru, dikucup oleh murid tangan benyala, jadi guru ampihan kita.
Ikam Jasidin harap pada aku sudah. Ujar guru nama lajari, murid wali sekalinya. Nah, dinta nah aja murid jakanya tahu tadi kada kayak ini. Nang kita sahid kan benyala kalau kokone kisahnya nih, kisah orang bahari atau kisah orang bahari. Cuma nang ulun sahid tataplah kata-kata seluruh badan, termasuk bulu, termasuk kulit, termasuk kuku. Hatta di bawah kuku. Oleh karena itu mun kawa kuku jangan panjang, apalagi gawian bahu apalagi gawian jadi tukang. Ada lagi sebuteng apa tuh manu kendaraan tuh apa ngarannya? Bingkil. Bingkil tuh tempatnya apa ngarannya? Munter. Bisalah hirang. Lawan muha-muha hirang. Tapalit uli apa gitu ta. Nah, jadi itu aja, nang bahuma, nang jadi tukang, nang jadi monter, jadi bingkel. Koko jangan panjang bu untung jangan panjang koko. Kada papa kena hirang, munya hirang kayak papian beudu, munya hirang kayak apa mandi jenabat. Paham kalau pandir ulan? Nah, dinta. Ulun bisa pian terdapat lah orang tuh meninggal betul dia tang tukang pemandian guru imbah itu jar guru nang pemandian tuh yang meninggal nih kekanakan ini ketujuh mainan kelikir macam-macam lu di tanahnya itu jar nang tukang pemandian guru tuh ada korek api lah jar mencari korek api pemandian. Jadi jar kuitan yang nang meninggal kakanakan tuh macam apa guru ada tuh jadi dicari kayak korek api dipatah sih dia sekalinya membersihi nang hirang di koko itu diberesihi dinto supaya ketika memandi mayat banyu itu sampai ke bawah ya nang wailun lil akab calaka orang nang betumit karena Arab Badawi bahari berjalan tuh kada bersandal jadi licak itu ada di tumit apa masuk betis pulang bersipak-sipak wara itu tuh Imam Malik dalkon itu wajib diudu lawan dimandi janabat dalkon tuh digusuk kalau kita Imam Syafi'i dalkon menggusuk tuh sunat. Mudahan paham sekali lagi sunat manatak koko jangan panjang apalagi gawian bahuma tukang lawan muntir. Adakah lagi gawian menghirang tangan? Cari ipian masing-masing. Nah sudah. Nah kemudian pulang apalagi buntong jikalau tebal sekalipun bujur bulu tuh ke bulu sekalipun bulunya tebal biasanya bulu tebal itu dua aja ima jabis ima janggut kalau sesengot makruh tebal sunat tipis paham buntong lah. Nah, beda dengan udu, dengarkan ulun. Perbedaan mandi dengan udu. Kalau udu itu kada wajib ke dalam-dalam janggut yang tebal, jabis yang tebal, inggan luarnya aja. Karena beudu itu sehari 5 kali. Munyanang sampai ke dalam-dalam itu mengalihi jiwa. Agama itu mudah. Nah, ketika mandi janabat berbeda dengan wudu. Kalau mandi janabat biar janggut tebal, biar jabis tebal, wajib sampai ke dalam-dalam, sampai ke kulit-kulitnya, ke kulit dalam janggut. Jadi bulunya basah, dalamnya basah, kulitnya pun basah. Ingatkan mandi. Mengapa garang? Karena mandi janabat itu jarang. Adakah sehari 5 kali janabat? Hari-hari pulang lah. Kayak ya kawin gini sako imbak ada kakak itu juga. Itu karing kol, karing cupu. Itu ingin talu kali gin berucap dia laki. Hujan nang laki deng kita membunuh Yahudi deng Israel.
Jadi dapat pahala membunuh Yahudi. Sekalinya kali yang kedua dibawai bini. Ujar nang bini, Kak, kita bunuh Yahudi pulang. Ulun gerigit bener Yahudi itu. Jima pulang kali yang kedua. Ujar nang bini pulang kali yang ketiga, abahnya sekali lagi kita memati orang Yahudi. Ujar nang laki jangan lagi dengai. Nang ada nih kakak nang mati. Jadi artinya kan jenabat tuh kadang sehari 5 kali ini tuh nah hari-hari pulang. Jadi kalau udu sambayang sehari 5 kali, sebelum sambayang kan berudu ya kalau. Jadi seandainya membasuh jahir aja itu ringan kita, munya ke dalam-dalam maras nang bejenggut tebal. Kalau mandi jenabat jarang-jarang juga, kada apa-apa kalau jarang-jarang itu dingalihi sekali-kali. Mudahan paham. Nah itu supaya paham toh. Jadi sekalipun tebal hingga barang yang apa tuh? Hingga barang yang nyata daripada liang talinga, lubang talinga. Jangan mangungong untung lah. Kalau ini dibuati sampai mangungong, jangan. Dan liang hidung nang gini. Kada sampai ke dalam juga lah. Dan perlipatan nang nyata dulu perlipatan katiak nah katiak apalagi tampaha bontong apalagi orang itu lama kok kalau kalah kubro orang tuh lamak ampun maaf bontong lah ampun maaf kalau orang lamak tuh bu untungnya pipi buritnya model lain kurus duduk ranggang itu namanya bakantuk ya tak angkat langsung dinta. Kalau lamak tuhnya pipi buritnya ya, pian jangan pipi burit lah. Ini nah tampaha ke tampaha aja inya rapat. Tampaha ini nang orang lamak tuh punya bejalan nah belencat inya nah. Anunya begintas inya. Kalau kita ranggang beangin nya kurus. Jangan tersinggung nang lamak lah. Jangan tersinggung juga nang kurus. Jadi ulun pasan nang mandi jenabat jaga pipi burit, jaga sisi paha. Itu ngarannya lilipatan. Kalau ku banyu kada sampai ke situ. Paham insyaallah. Nah, dinto buntung ae. Itu dijaga banget lilipatan lubang-lubang tadilah. Dinta. Nah, apa lagi? Dan kulit kaki yang apa itu cerah-cerah tuh pecah-pecah lah pecah-pecah cerah-cerah pecah-pecah dan zahirnya dan batinnya dan pusatnya nah pusat ini lubang pusat jadi tuh disampaikan banget sih tuh lubang pusat tuh untung itu inta munya bebujal kada berlubang jer urang bujur kadanya wallahu alam panglah urang bebujal tuh jer daraman anu bakabun apalagi bakabun waluh nya pusatnya mirip bujal sudah jer urang beheuri lah bujur kadanya ulun kada tahu juga apa dinto mah himu ngakan bebujal bisa juga dinto dan masrubah kah Masrubah itu bahasa Arab artinya kerucut burit nah yang itunya yang nang harga nang 100 rupiah tuh kajal kan kasih tanah ke burit nah itu tuh masrubah itu kerucut burit kada masrubah ini kada paget tahe kada ini bujur buntang ada jar orang behiri jar punya behira belah tahe punya bahira belah tahi tuh beta tambe tetap aja nyata no sekalinya aja buru burit tajeret astagfirullah ada kak buru burit tajeret rupanya bahira tuh tasenso inya kana nah kaya nang pohon kayu belah dua punya percaya kisah tuh hungang ada kah itu cuma kisah orang tua beri jatah tahak kisah nang di mana kata kapit nah tuh masrubah itu kerucut nah ulun senang lawan sidini apa yuk kalimat lanji itu dialih dengan bahasa Arab
Jadi apa yuk kata-kata lanji diganti dengan bahasa asing sama itu. Kalau bahasa dokter apa Bu Untung kalau kemaluan laki-laki? Pon apa guru? Apa jar halus? Halus tuh kawannya ganal. Apa ya? Hadang lain halus guru wae. Apa yuk? Penis. Penis tuh kawannya setar lah. Gitu, penis. Nah, kalau ampun babinian apa ngarannya? Pagina. Pagina, penis. Kalau tahi apa bahasa anunya apa tahi? Kada ini bujur supaya jangan lanji kita. Cuma ulun tuh sambat pang sudah. Apa tahi itu apa? Apa yuk bahasa dokternya tuh nyambat yuk. Pon nyaringi pang. Napa jar? Pestes. Apaan? Tes. Nah, napa? Nap nyaring. Pon Pisces. Nah, bujur. Ayo ada Piscesnya di Salawar. Ayo. Berarti tak cirit berarti. Nah, dinta. Jadi bagus tuh lah, bagus ulun tatingi jempol lawan Mufti Jamaluddin mangnya. Karena kita catat kerucut burit kan kada bagus kalau mengarang kitab kerucut burit. Jadi bagus banget diganti sidin lawan Mas Rubah. Langkar kan. Dan di dalam kulit yang tiada berkhitan. Nah, wajib tuh kukulupan tuh. Ya jurang behri dijalak. Nah, oleh karena itu buntungnya usahakan besunat. Jangan kada besunat ya kalau buntungan. Dan zahir faraj yang kelihatan tatkala duduk kada hajat. Parat di sini kemaluan bini-bini. Karena sudah disambat kemaluan laki-lakinya di kitab itu dinto. Memang parat itu jar mustarak. Lelaki bisa, bini-bini bisa. Cuma punya disambat laki-laki berarti parat kedua itu perempuan. Jadi babinian. Mandi janabat babinian jangan batalimpoh. Jangan batalimpoh nangka ini nah. Nah, nangka ya duduk tawarok. Batalimpoh lah sama ini nah. Nah, di biskom mandi. Nah, kada mau sama ini dikapit-kapit. Kada sampai kayak nak. Jadi guru kayak apa? Mandi janabat babinian tuh badangkak. Nang kayak apa kada hajat sama ini. Jangan dipoto lah. Nah sama itu nah. Nah sama itu babinian nai mandi bian. Pintu. Jadi saapa inya takurihing, saapa inya tersenyum, sa itu batas jahir inya. Lah, ini banyak kada bulik sako isane. Aku jadi langgar sini aja jar. Ikan bulikan aja. Jurang apa? Ada tuh jar. Sekalinya kada aku berdiri. Anu tapi memayong. Aku jadi sini aja bulik aja gamjar. Nah, itu tebuntongnya. Nah, berarti dangarakan ulun, berarti parat bebinian yang zahir antara bujang lawan janda lincah. Anu itu tambahan aja lincah itu tuh. Nah, dintetelah itu sifatnya kada jadi kait. Nah, jadi antara apa tadi? Bujang lawan janda lincah berarti kada sama batas apa? Batas jahir kemaluannya kada sama. Anu lebih tersenyum si janda, lebih tersenyum dintanya sudah kemasukan rodal. Nah, gitu. Nah, itu supaya paham lah. Ada paham terlalu banget. Nah, dinta minta ridha nih kada kawa ini terkena babnya. Kena kisah neraka lain lagi kisahnya. Gitu. Nah, kemudian mulang sambungannya. Dan tiada wajib membasuh batin mulut. Nah, bujur. Kalau ibu benganga. Mandi orang mati jangan disamprot muntung orang. Itu kesadakan nang mati hidup berarti tamparnya ikan.
Dan biji mata, nah sama biji mata kada wajib juga kalau mandi sampai padas mata. Itu mengalihi jiwa. Dan berkumur-kumur dan memasukkan air ke hidung, ya kah? Dan wajib mukaranah. Mukaranah tuh beimbai. Nah, bahasa Arab sih din. Mukaranah tuh beimbai. Niat itu pada pertama membasuh sesuatu suku, ialah suku lah, anggota yang dibasuh. Jika berniat yang junub umpamanya suatu suku anggotanya, kemudian daripada sesudah ia menyampaikan air kepada sekalian anggotanya, maka wajiblah pula mengulangi menyampaikan air kepada sekalian anggota yang dibasuh dahulu itu. Inya menguboy, kemudian niatnya tadudi. Jadi pintangan inya nang tadi hulu menguboy, nang tadi diniat kubuyan yang pamulaan tadi diulang. Mudahan paham sama itu. Jadi diulang karena inya tadi hulu menguboy hanyar niat inta. Betul hulu menguboy. Umpama sama ini kuboy kepala, kuboy tangan. Sekalinya sampai ke bau hanya sahaja aku berudu, berarti kepala diulang. Jadi kada dipandang gawian sebelum niat. Nah, karena niat itu mukaddam, niat itu mukaddam. Dan sunat ingin situ kebentang. Dan sunat ingin situ sallallahu ala Muhammad. Dan ngarakan ulun ada dua yang diingat. Insya Allah kita memandir sunat-sunat mandi. Yang pertama, ada pembatal niat. Pembatal niat itu apa guru? Pembatal niat itu apabila inya mendatang jenabat pulang. Itu batal niat. Jadi hati-hati sama ini Bu Untunglah, dangarakan ulun munya mandi jenabat bakumpul laki bini, mandi jenabat bakumpul laki bini, usahakan sebelum mandi jenabat tuh istinja bawa bakami, paham? Bawa bakami supaya air mani itu tiis. Paham pandirolan? Pian punya sama inilah pian mandilah nih mandi imbah mandi beniat pian sahaja aku mandi wajib nah sekalinya ratan mengubi kepala ke tangan ke bahu kah sekalinya hendak bakami duduk pian bakami kan malakan duduk nah lalu duduk bakami ketika bakami itu sekalinya keluar di banyu kami itu bercampur putih berarti sisa apa tuh sisa air mani nang tak tinggal di selang. Paham pandir ulun? Berarti niat pian mandi jenabat tidak apa? Betul. Karena pian jenabat biasa khurujul mani. Pahamlah pandir ulun. Jadi dia ngarakan sekali lagi, usahakan sebelum mandi jenabat usahakan istinja bawa bakami karena itu mani isakan. Kalau ku ada keluar masih air mani. Satu yang diingat. Nomor dua, niat itu kada batal dengan mangaridit mandi. Tahu juga kan mangaridit? Berarti bisa. Jadi malam berkumpul laki bini habis isya. Kaina kubui kepala sahajaku mandi wajib basah nih kepala sampai ke gulu. Paham lah pandir ulan. Kaina guring, ketika guring lalu sebelum ajan subuh bangun, kubuinya gulu kemana? Ke batis sampai batis itu kada wajib i'adatun niat, kada wajib maulang niat, tatap memakai niat nang isa. Catatan jangan berkumpul tengah malam pukul 12. Punya dikumpul berarti batal niat. Mudahan paham. Insya Allah paham. Kemudian sekali lagi akan datang sunat-sunat bagi mandi. Al-Fatihah.